Шупашкарта Аслӑ Британири тӗрӗ шкулӗн ертӳҫипе инҫет мелӗпе ҫыхӑнчӗҫ. Вӑл ӑстасене вӗрентес ӗҫ опычӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Аса илтеретӗп, республикӑра тӗрӗ шкулне йӗркелесшӗн. Ӑна ҫитес ҫул уҫма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре хальлӗхе тӗрлеме вӗрентекен пӗрремӗш ролик ӳкернӗ. Ӑна пӗлӳ учрежденийӗсене ярса панӑ та ӗнтӗ. Аслӑ Британири тӗрӗ шкулӗн ертӳҫи Сьюзан Кей Уильямс чи малтанах маҫтӑр пулас текенсен шутне тӗпчеме, Кӑмӑллакансем валли курссем пуҫарма сӗнчӗ. Ҫакна та палӑртрӗ, йӑлана кӗнӗ тӗрӗ самай улшӑнать, ҫакна йышӑнма хатӗр пулмалла. Our degree program Пирӗн программа йӑла-йӗркене упрас тӗллевлӗ ҫеҫ мар, эпир хамӑр студентсене хавхалантарма тӑрӑшатпӑр, вӗсене тӗрӗпе ӗҫлеме ирӗк паратпӑр. Светлана Каликова культура министрӗ юлашки вӑхӑтра чӑваш тӗррипе кӑсӑкланакансен шучӗ ӳснине палӑртрӗ. Районсемпе хуласенче те ӑстасем пур-ха, шӑпах вӗсем ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентме пултараҫҫӗ. Паянхи калаҫу питӗ кирлӗ пулчӗ пирӗншӗн, мӗншӗн тесен вӑл шкул тахҫанах ӗҫлет. Вӗсен структура пул вӑл шкулӑн. Вӗсем пӗлеҫҫӗ мӗнле ҫынсемпе ӗҫлемелле, мӗнле ҫамрӑксене вӑл ӗҫе явӑҫтармаллине. Малалла вӗсемпе калаҫса та, хамӑрӑн мастерсемпе, паллах, калаҫса эпир ҫав шкула йӗркелеме шутланӑ.